ya dominan gran parte del universo y ahora dan el primer paso para invadir la Tierra. Por entonces los terrestres no conocían esta situación y vivían en paz. Nadie en la Tierra sabía de la mano siniestra de los Gerinjak, ni tampoco del ataque que iba a suceder. El rayo custodio. Muy pronto tu sombra se sentirá. Pues eres uno de los con la mano. Siempre cambias, indicando tus fuerzas, y tú logras combatir el mal. Plasma enciende la espada de Shaman, al demonio del espacio contagiará con ascensión. Esta es tu razón.